Ekero omogabana oito otorangeirie otoeresire emechando ere aria emunicipality oge y'Ogembo. Eissue eyemo ekagokwanera eyemo yoka. Eissue y'amabere. Ninche Makumba ase obosayansi bwane nayerenta. Ninche narigia enchera nkogainereria buna amabere na obosie korwa China. Lakini estory eyio nestory y'obokora. Amabere namabere are original. Iga abana ba Kisii County banywe amabere banore bande ekerasi. Omoseneta oyio tiga asoke sana. Togotumia amang'ana y'omosayansi koira ase eseneti ya aria kong'acha ng'a gavana amang'ana naye ogokora. Eh, abanto baminto, chichiiro chiaito chi'omogavana twagacheire. Tafadhali kwa heshima, ntokwara isiko y'echiiro, ara ime y'echiiro so that facilities echi togwakanera chibesa, taxes, tochikorere egasi ya maana. Otherwise, ng'oroki gosima arati tutam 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 tutam, aya Nyasae abaseseni sana.